Kurungka to no sini cover news channel te bahasa sini joto media no ini ang live payment karon je haino je ani mungtei kaisa video viral ni to mane abun te nyang clear khane bagi thayo uni simno kini ani sinija borok anu kobang ma call placing ka je tama ma hepa ti mung tama rang rona le tuwa ke ni anu sumana bang tabu clear ke sanai jewu taku faroksa phe service lai to ambon sip sinia bung khna ko bin mung tamo jorin joi ti pura nei nei engke bo sababo jani bo rang thok wina ja khani chau engke abo thok wina ja mani aro ani mung haino farok suro di debro mani nei tongpo engke mane ta manai abo thok wina ja bo ni ani bung to saga abo ni ulo ani jewu ko photo Facebook bo search le photo man khana bang Facebook photo mani abo reinai bo news khlaibo bo kuning ba tini khana pika bo video mane ta mane press meet khai sau nei engke ang ta khuno bo sanam chung abo angya bo ibu sugang bo ang jehetu khobor man kha apro taku khoroksa roisa bari dikini no bini sinijak bo affair khainan thana nayo ni khana apro log log na sinijak boro anu sunghoka mahai case temabu ko bujangga ando sia mungsa abo angya bu borok tema bu mahai got na incident ta moni nai ulo ka ang call khai kok sar ga anu conference kai engka pun bo bai clear ngai ka a borok angya nang bai ang ma malaya sibisinia bung mu khnaya bo puno contact ko kri bo bai engke apro ang sa log log na delete khajian photo mai ke sinia nu ya ha ke rema taya nang segan ka angke mane information na wina final lenggadi confirm nggak ini bah kon oke bo approve bo sikat je ang delete khaisene oke ঠিক আছে ini approve kok pai leka gabon ulang siring dong ka hanya saling saltam loli ko tini funggo teisa u takuk no bo jorin joi tirpura bai sini laja bo ni gusti rong lainnya amu yo sini jan no takuk bo anu sungpika mahai oke sto bo mangge media o mangge viral khai dong ne chau ngang logi logi na bin number ready babai japru kok salajak bin number ini number nai kok saka ka ang kok sa pula bo policy khai saka ang mahai se ne ang saka bono je nung bai japru mai kok pai lekha je ani photo delete khanya ang o nong ne matter bai kunu gerengja kri kunu connect kri contact kri noro bang sip sinia ne bahaya hake khasa ne apru bo ka kini pumono ka ham kok sana ya tongadi te ka tongi nai ang kol khai na ba kok nên bahaya hake khasa nani apro ka kini pumono kaham to kok sana ya tomadi te to tongi nai angkol khai na ba kok sale nani toni rekha abun lo bon kol khai malia ani number block haja je u borok je an kok sarnai bini relative no nai gan area kaisata bini mobile sudo se block khai sum bin number am hake tong bono onek ba try khai ga karon ni jini borok bula bono mane hoyto kok bai sale kok gejang bai saida omono je bo anu mane tamne bo misunderstanding bo ko final ngi oi ma hake ani mung soljage je photo ba ani hake rumani abo bono clear khaina baga ang call khaimani fe bo tab sujora thajing ang bon call khaipeo bo block khaimani abo khulu gya engka bo jodino om hai khlai dong bono ang gesang bai sainai bono pai rang nai mane bo bujung nai mane bo khana yang ka bo next step tam khlaiman kerong rai do dong ang kerong rai do ni ang tamanai suba sunai ne ang tam khaiman wan sunai ang tabu belur phajak khorosa takuno pesan to haine hain baga ang mungsa yapiri na harimaya ko ang abo tola kibi kangke bin mungoi takuk nang nai tongna jorin joi tirpura nang mokhang siringa de ang nang bai malai jak da na sekamun nuk jak da kok sajak da sini jak da tabu clear ang khana nona gesang onek bar call khlainai kok sana nai mani nang phiaba kok sana nai lia ang bai engke malaya nang kerang rai ni bising tei engke ani jara sinija friend circle ba baya chale rom sanamo jongo bo jeu muko ani allegation ani mungi je surojit debroma ni je photo mani photo ka ani no phia ba u surojit debroma angya anga hazar lakh surojit debroma tong mamle hani ba gei norok mungsa tawana de a borok angya phia ba takuk jorin joy bo amai ka hamke kok salia final ka hamke understanding bo final nailia bo u surojit ke surojit bona apro buji saja nang bumung surojit ma bai Facebook to gei search laina ani account phai kena hoito puila bo abo nang photo upload khaine hake
news khaina na bunani amuto belai ke saya nai engke bo jeu suro di debon mai kebang news channel long lo khajak bo phone number thung photo thung address rok a address ba ania SBI ni bo rang transfer khayo mane abu bahanyo je account number SBI ni ani SBI ni account le tong gari nya abu PBB branch Agartala ni aro angkebo by transaction je kuno yar ani kedal khuluk drop jabo engke bo naina nang mane ampono sabga bar bar sama point bo mani khnana naili bo sili mani li ani ko hani bagi bo ya pri na harkan ga ango ma wang su chinai tama khlaiman ni jin tapuk ba ni jin tibrasa ni wang su tong mani je bo khorka sakiri khlainai ba bini hekani account phai kana hoito puilawo abo nung photo upload khaine hake news khaine na bunani amuto belai ke saya nai engke bo jeu suro di debon mai kebang news channel long lo khajak bo phone number thung photo thung address rok a address ba ania SBI ni bo rang transfer khayo mane abu bahanyo je account number SBI ni ani SBI ni account le tong gari nya abu PBB branch Agartala ni aro angkebo by transaction je kuno yar ani kedal khuluk drop jabo engke bo naina nang mane ampono sabga bar bar sama point bo mani khnana naili bo sili mani li ani ko hani bagi bo ya pri na harkan ga ango ma wang su chinai tama khlaiman ni jin tapuk ba ni jin tibrasa ni wang su tong mani je bo khorka sakiri khlainai ba bini family bo kaija borja bo bin family kuno mungsa effect tang thang nai bo am hake step na khanga mo ma wang su chinai tapuk dorin joy malai nai Agartala phake asan ko khambai